Parama guna luput. Kanggéang apa nika? Duaning niki ampun keliang-keliang. Belum. Nyanan énggalan tuun nyanan Ida Sang Hyang Sawah. Kéwala ten kenapi. Nak mula sasih kénten. Nah niki buat napi malih ring ketinggian niki. Ring Désa Tunjung, mas rahina-rahina niki tuh sawah. Om Swastiastu. Adi atengah-atengah Swastiastu nih. Banyak kompak. Jumunin oleh bisa. Om Swastiastu. Nah, tak mau yang becik niki. Jak kompak. Pang masa punika kompak iraga niki nggih. Iraga ngaturang ayah. Cap puniki puja wali ageng. Ngruntutin daging pangenteg linggihe duké sané riin. Napi mawinan iraga puniki ngenteg linggih tur ngruntutin puja wali ageng. Mayadnya nelasang prabéa ageng-ageng. Ajeng ring Ida Sang Hyang Widi, Ida Betara Kawitan, Ida Betara Sang Hyang Kamimitan, Ida Betara Hyang Guru, maka miwah manifestasi Ida Sang Hyang Widi sané malinggih kalinggayang iriki ring pamrajan suun puniki. Punika mawinan, napi mawinan kadi asapunika? Napi mawinan iraga percaya tekén Ida Sang Hyang Widi ané sing ten tepukin, ané sing ten panggih? Jeg langsung Ida Sang Maraga Brahmana duaning Ida sané kapatutan. Mijayang daging mabapesan. Inggih, inggih, mamitang lugra titiang Ratu. Sang Maraga. Ambek Sang Paramarta. Nggih, kayunan Ida Sang Maraga Pandita sapunapi? Selimpun saking sunyata. Wah, Ida sané sampun tumus prasida temus nyingakin inggihan daging-daging kasunyatane. Tan saking saya prayojanane. Ah, rikalaning Ida mamicayang baos muput yadnya ngantem ring sajeroning nénten ja mamuatang pamrih kawiyakti ténten wisaya. Sang Rahim Lokika. Wantah ja nyana panglokika sané gumanti arepang. Santosa tan kelir sira. Rahajengan jagaté punika sané gumanti arepang Ida. Sidaning. Oh. Wih. Né mara seken adané. Seperti sentanan Ida Betara Patih Ulung. Sing Ulung magelebeg. Patih Ulung. Wénten ané uning Patih Ulung niki. Ida Kiai Agung I Gusti Pasek Gelgel. Daweg peralihan puniki Kerajaan Bali Pulina ke penguasaan Wilwatikta. Sedurung para Arya mriki, Ida Kiai Agung Pasek Gelgel ané ngenca jagat ditu di Sweca Pura. Mawinan anak keturunan kesatria tulén, tepuk tangan nuwun sareng sami. Kesatria tulén dadi pemimpin negara. Kuala ada duwé. Keturunan Ida puniki wantah keturunan Ida Sang Hyang Panca Tirta. Ida sané Sahastra. Nugraha ulun amukun ketuara nugraha sira panangkuban. Apaning ulun pamangku Dalem Sidakarya ngurip sakti kanang. Pusir wong. Yan anu wong atanya di situ. Apa ni kana liatnya wus kapuput ini sang. Ulun Ki Mangku Dalem Sidakarya pinaka pengurus. Wah, kita maka pangutus. Rama karma sida sidaning rahayu rahayu ngalemu. Mangkana mangkana yan anu wong atanya. Abi. Iki anu panugrahan ulun. Dah, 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 dah. Berarti setane kang Paduka Betara makabehan. Nemu rahayu rahajeng. Segalak segilik selulung sebayar. Mangkana mangkana pangabdine. Kena pengajar itu dulu. Asap, asap. Asapnya nyalakan. Iki, iki, kumpul iki. Sami, Mas, sami. Mas, sami nih, Mas. Iki ya. Oh, iki pengajar. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih. Putih kuning, Mas. Putih kuning, nggih. Lah, nyimpen nanti hilang nanti. Niki tradisi pangkonan déwa ring Désa Adat Tunju. Jadi habis kita ngaturang pangkonan déwa, bisa dinikmati langsung.